Je students ni 489 no panda wo specially Indian Constitution ni 8th schedule wo da ye Kokborok no Roman script khe nai hing ye bangma zaga wo andolon choli ye tong ou. Abo dei kheno chini as a local ni hing ye thangnaima 2015 wo chung ro Kanchanpur division wo October mas wo no ATISA establish khe ou. Sei somoi yo president ni hisab ye ang tang ye, nokha 3 bochor, thangnai 2018 wo chung Anando, Gosiram Town Hall wo reformation khe ye first annual conference chung khelai pai ha, taoh wo uchih 3 bochor ni por wo tre waiha second annual conference choli ye tong ou. Abo 2015 ni somoi yo jebabe chung students no tui ye andolon khe ou, kuno somoi yo ro chini as a local ni hing ye no ma sa nai. Anando Bazar school rao wo thanng ye chung satro rao no andolon khe thanng thing yo, gate rao tala wai ye, aro rao wo nokha salha, nokha salnoi ya hing khe, teachers kroi, teachers kroi loge wo school ni porikathamo hamya, bibhinno dhoroner somosya rao no tui ye chung andolon khemo bai no. Taoh wo chung 2018 wo government ta form khe pai ye, government ta phaipaimo ni por wo onek kisu no chung Anando Bazar school ya, sara Tripura ni jekhane chini tribal backward area tong ou, aro zaga wo school no development khe nai ebong students ni backward no hamri ye tuisa nai panda wo khe gbangma samung tang ye tong ou. Chung tre tre zaga no le chung nai ya ye, specially ro chini Anando Bazar no nai pho chung chini nangnai. Thangnaima 2010 rao, 2011 rao, 2015 rao wo je teachers rao school ni porikathamo wo tongmo, master joma wo, dui dos jona rao khe HS school no chalao ye ma tong. Abo dei khe ma rao no tui ye nai hing ye chung gbangma andolon rao khe ye, taoh wo government paimo ni por wo chung prosasonik babe pho chini as a MLA tong ou, as a DSC chairman tong ou, akhe tre tre montri montri rao bai pho chung thanng ye no kauma salai tong ou. Akhe abo ni loge yo no, taoh wo thuna wo, taoh wo CBSE Anando Bazar 1957 wo high school establish ongmo, tini bai hingsa bosi ka thama ongphuh wo, ta kose recently bo bosi yo se chung no announcement khe wo, aini already document tong ou, Higher Education Department, Government of Tripura ni thing yo order khe pai ha je Tripura board ni tuislai ye central board no hand over khe nai panda wo, TBSE rao hand over khe ha. Abo ang so angsa tongmo bai ya, nung so angsa tongmo bai ya, chung joto prosason yo tongnai, MLA, MLA montri soho, joto saohthaimo bai khe school ni SMC committee rao joto saohthaimo bai khe tini yo chung mailai ha. Borao no chung buskang ni January session rao wo nrao bai chung bai khe ro student rao bai ebong guardian rao bai khe khe ye, kha kaham jana bo ni keha chung rally rao pho khe nai bo panda wo chung chongnai. Taoh wo tini yo conference pai paimo ni por wo, onek kisu chung committee rao wo khuisoing ye khanaima ni jora rao pho no chung lalai nai. Abo dei khe jora la paimo ni por wo next academic session khe jehetu CBSE yo chini chalu ong thanai ha. Are khe bo bari khe kha ka ye pore nai bo panda wo nrao no sa ou. Nrao ni sobo taoh wo class 9 wo tongnai, taoh wo class 8 wo tongnai brao ni jora le madhyamik rao no center ong nai, madhyamik ni center ong kha ya ro science pho pore maimo ong nai, commerce pho pore maimo ong nai, ro class 1 ni ching ye class 12 jora joto nangmo, central ni joto su scheme tongmo, abo pa somosto rao phaipai nai. Aro nrao ni master ni thing yo pho pa ready khe documentary proof ong kha, tini headmaster direct thanng ye Agartala thanng ye meeting ma tong ou, abo school rao no tui ye meeting khe nai, je CBSE approve ongnaima school. Joma wo 73 taklai ni bosi yo sara Tripura wo ongmo ni bsing yo chini ro North district wo noi khan school taoh wo CBSE approve ong ha. Hing khe, are khe no chung bo se chung mungthaoh ya ye. Taoh wo Kanchanpur College, nini Gondasora College, bangma degree college, general degree college tongmo. Abo no pho NAAC, National Accredited Council hing ye naima, abo approve ripai ye abo jai ong tong. Are khe bai chung pore ma digi wo, taoh wo class 9 tongha, class 10 tongha, ebong class 11 tongha, class 12 tongha khe ong nai ba students rao se, nrao se chini future. Nrao se chini bobisot, nrao se chini jati ni baoh panda wo, ebong dopha ni baoh panda wo, hing khe somaj ni baoh panda wo, desh ni baoh panda wo, pah kisu nrao se samung tangnai hing ye. Ma chung nrao se jodi yo hamyama bai thanng ye, hamyama bai dul ye, chaya lama wo khohsing ye tong hai sing khe, chini jati bsa wo uklau chánai. Taoh wo sudu chung pore wo, MA pore wo, BA pore wo, hingmung chouh thaoh ya ye. Bangma ta chini snoh naima pho bangma tong, career. Mai ya le karigori sikha, brittimulok sikha, are khe tong ou, abo dei rao pho chung hahsoing nai mani chesta khe nai nang ou jati yo. Chung bangma sudu lekha chouh pore ya mani, lekha pore mani loge wo skill no chung ruhphreh ye pore ni pho nang ou. Chung si ou bangma college taoh wo, ITI pho tong ou, ma tong ou khe tongma bangma ST ni vacancy. Abo se chung le kongri lamai ya. Wai tham wai broi advertisement ri ya, aro admission lanai ni ye advertise bar bar khe pho chung aro hahsoing ye thanng pore ni si ya. Ongmo bai no chung beipa pore bai no chung taoh le mai khe sudu poremo chung bai le chini thing yo jater jat sujug subida mai nai, kam du mai nai man bo panda pho onek kisu somosa tong ou. Are khe bai no Government of Tripura ebong Central Government soho mile ye taoh wo chung bangma scheme toiri khe ye National Scholarship Portal wo hah ye taoh wo scholarship ni jora ong ye tong ou. Abo chung joto khe le nai nang nai. Keha brouh class 12 pai ye skang phuh rao le college wo thanng khe, college wo thanng ye scholarship maimo se nougkha borsa ni 3000 rao se mai ou. Taoh le nung jodi se professional course khe khe, jara madhyamik wo first division, second division, class 12 wo first division khe mai tongnai rao le one time financial se 1 lakh rao scholarship no khui ye, scholarship no khui ya se aro se 1 lakh rao no, nougkha borsa ni 50,000, ready borsa ni 50,000 khe khe ye, jara MBBS pore nai ba B.Ed pore nai, professional course khe tongnai specially, brao no abo dei khe ri yag ye tong ou. Khe professional course ni sara ba khe tongnai rao bo no kwbangma government education department ebong chini student rao bo panda wo khe scholarship ri yag wo bangma tong ou, chung abo dei rao hahsoing ye bangma tong ou, chung si ou, hathái ni brouh rao class 11, 12, BA, MA pore tong ou, ST, PRTC kroi pho ni se scholarship mai ya, scholarship bonchito. Are khe ong tongmo rao chung tong ou, abo dei rao pho chung nrao bai chung bai mile ye, brekhe khe nai, brekhe soh nai, bo di khar di chung chounglai ye khe mi khe se mai nai. Are khe chung mai ya ong mai ou. Taoh chung jara B.Ed khe tongnai rao, D.El.Ed khe tongnai rao, MBBS khe tongnai rao, ba scholarship 63,000 ni above song se mai ou. Keha pho skang phuh le scholarship mai ye sa hing mai ya. Only 5,000, 6,000 se. Betha bai khe 5,000, 6,000 se ri ou. Taoh chini government phai ye chung salaimaimo, chung sninglaimo, ta government kom khe paimo ni poro, keha student ni thing yo 63,000 above scholarship ha. Chung pho no program tong mi pho, chung pho pore pai tong ta khe chung pho mai pai se. Mai pai abo bai no chung chini joto su career ni ebong chini course fee no chung cover khe khe ye abo no, abo scholarship bai se taoh le ar khe ong ye tong ou. Chung nai di, thangnaima onek bosor Tripura wo gbangma lai thanng gbangma bosor. 2018 wo jokhon kta khe chung slái ni tui paimani poro khe Ekalavya Model Residential School, 23 khan, ta chini Tuisama wo ong ye tong ou. Ei are khe mai ye bo chini elaka wo pho mai sing yo, bini elaka wo mungthaoh ya ye. Khe bodei khe nima rao no tui ye no chung buskang wo, ang taoh jara Adisa wo tang tongnai, brao ni sahka wo, ebong nrao ni sahka wo, kabo ni nai ou. Aini chung kau la khe ye, bodei khe chini baoh panda wo nangmo kaukma no bo sa khe nai, je mai phaimo kaukma rao no, mai phaimo chini achievement rao no bo chung buskang wo kha kaham jana mani keha rally to rao khe de chung January, February khe to rao de khelai mai no, abo dei ma rao bo chung uaingsouh nai hing ye nrao sahka wo kabo ye, ta nai di chung Eklavya Model Residential School bo mai hang khe, chini ro CBSE ong hang khe, Durga board ta sai ya kho, CBSE khe nai hing ye Durga class 12 school rao. Are bo chini Ananda Bazar no ri ya kha. Online wo kha se ye, online wo fill up khe ye no, taoh already approve ma. Thangni ma din wo 70, takle bosi yo 73. Are khe thangni ma wo khe bo 23 khan. Joma wo 100 school no CBSE school khe ya ha. Tale chung bo CBSE school khe kau nai, nung class 11 pass ong khe, class 10 pass ong khe, kom se 80% above mai nai. Arphuh se chini 80% above mai phuh se, chini bsa, nung doctor pore mchu tongnai, MBBS pore tong mchu nai, nung jang, NET ri mchu nai, juda juda zaga wo thanng ye khe nai ni sujuk mai nai. Mami khe percentage nini je CBSE ni percentage bai TBSE ni je percentage abo wo chini onek bebodhan tong ou. Ar khe mai chung kha ba chaya pore ni nang nai, pore ni nai, nouh wo kaham khe pore di, nini life no nung success khe nai. Tre gbang kau sa ni choung ya ang, chini thing yo nang houhgra gbangma tongpai ou, brao thing ching tre advice kaham chung mai nai hing asa khe ye no. Ang joto no kha kaham ri ye, tre bai ha no sahka wo kha kaham ri ye ang aini kau mara no pai ri nai ha, atisa ayu lo tho, chini satro tho ayu lo tho, joto no khakchang.